Pono nampak den mamakai tadi. Si Pono? Yo. Kurang aja nyo mah. Pono nan gadang iduang tu. Yo. Den sasok darahnyo. Ha, kau lah capek carinyo. Ah, Pono. Waang nan mambaok tarompa den kan? Eh, sumbarang tuduah se lai, Po. Sia ngecek? Ado buktinyo. Sumpah kalau ado den ambiak. Namo manangguang doso urang maliang. Eh, kalau tu yo ndak doh. Ah, kan? Waang mambaok kan? Tarompa den lah ilang, katiko den sumbayang, Mak Pono baok pulang, ado nampak dek urang. Usahlah oi Mak Lepo, sumbarang tuduah sajo, apo bana kok buktinyo, tarompanyo apo? Talinyo warna balang, ciek baru ciek usang, tarompa den sayang, merek tarompa Japang. Ndak mungkin mambaok, jan Lepoh salah sangko, kito ko bakawan lamo, beko den marabo. Rancaklah mangaku, pado den buek malu. Urang banyak nan tahu, Mak Pono pamaliang jambu. Itu parangai den lamo, wakatu mudo-mudo. Kini den ndak namo lai doh, kecuali kok tapaso. Hoi Pono, tamono cilaka, di ma tingga buek kaba cek urang. Urang elok dibuek centang barana, di ma duduak katuiknyo gadang. Eh, puncak ka ado denang bae mah. Mak Lepo urangnyo karek arang, bodinyo lah bantuak pisang. Suko mancibuak nak gadih urang, urang lah ribuik inyo mahilang. Tarompa den lah ilang, katiko den sumbayang, Mak Pono baok pulang, ado nampak dek urang. Usahlah oi Mak Lepo, sumbarang tuduah sajo, apo bana kok buktinyo, tarompanyo apo? Talinyo warna balang, ciek baru ciek usang, tarompa den sayang, merek tarompa Japang. Ndak mungkin mambaok, jan Lepoh salah sangko, kito ko bakawan lamo, beko den marabo. Rancaklah mangaku, pado den buek malu. Urang banyak nan tahu, Mak Pono pamaliang jambu. Itu parangai den lamo, wakatu mudo-mudo. Kini den ndak namo lai doh, kecuali kok tapaso. Hoi Pono, tamono cilaka, di ma tingga buek kaba cek urang. Urang elok dibuek centang barana, di ma duduak katuiknyo gadang. Eh, jan solder muncuang paja ko lai. Mak Lepo urangnyo karek arang, bodinyo lah bantuak pisang. Suko mancibuak nak gadih urang, urang lah ribuik inyo mahilang. caliak adiak marauang. Apo adiak sadang galau, mangko adiak tampak risau. Iko playboy zaman now, nan datang mambaok cinto, nan datang mambaok cinto. Udah usah mamakak, utak aden sadang samak, garaman den batambah bangkak. Dek sadang sakik gigi, garaman den nyeri-nyeri, nan tensi samakin tinggi. Oi uda, capeklah pai. Oi uda, capeklah pai. Ondeh adiak usah capek tarabo, gusi bangkak beko sagadang kapalo. Adiak juo beko nan taniayo, pipi tembang bantuak durian Balando. Oh, kok tadi ado muko den bantuak manusia planet yo? Yo, adiak tu parabo bana. Cubo adiak mangecek lamah lambut, pasti cegak panyakik adiak. Angah uda kini sok parhatian, den tahu ado udang di baliak bakwan. Caliak uda, wak den lah galigaman, beko disiram jo aia palambahan. Manga adiak kini capeklah emosi, panyakik adiak beko komplikasi. Aden etong yo uda satu sampai tujuah, kok ndak pai, uda aden guguah. Eh, pai uda dah, di tangah. Ciek, duo, tigo, ampek, tujuah. Ah, limo, anam ndak ado doh, Diak. Bia nak capek, ayo dicapek nak. Ya, ya, ya. Yayang Bebet. Uda kembali. Eh, kamari lah, ya, hari ko tidak kuko. Ndak tega Uda maninggaan adiak doh, Diak, kalau lagi dalam keadaan kritis ko. Deh, mancari ini Uda apo namonyo mah. Gigi sakik. Ondeh adiak usah capek tarabo, gusi bangkak beko sagadang kapalo. Adiak juo beko nan taniayo, pipi tembang bantuak durian Balando. Haha, ado ubeknyo, Diak, nan paliang manjur. Apo tu, Da? Ambiak cirik kabau, adiak oleskan ka pipi tigo kali sahari. Angah uda kini sok parhatian, den tahu ado udang di baliak bakwan. Caliak uda, wak den lah galigaman, beko disiram jo aia palambahan. Manga adiak kini capeklah emosi, panyakik adiak beko komplikasi. Aden etong yo uda satu sampai tujuah, kok ndak pai, uda aden guguah. Lah, den etong yo, ah. Satu, duo, tigo, ampek, limo, anam, Tunggu lu, Diak. Tunggu lu. Ai, ko dah. Pak! Pak! Apak ganteng! Hah? Waang juo baru? Ma Marina, Pak? Inyo ka balakang. Pak, ambiak pisang? Ka balakang. Oh, ambiak kopi. Ka balakang. Manga ka balakang, Pak? Ka WC, pakang mah. Pagi-pagi bana, waang lah ka rumah, maenggak-enggak bantuak ruak-ruak tangah sawah. Apakah maksudnya? Aden jadi curiga, mancaliak ang aden raso ka muntah. Alah, Pak, jangan emosi dulu. Den datang bawa martabak, spesial raso mingkudu. Kang sogok den. Lamak sabana lamak, pasti apak katuju. Den tambah pulo jo rokok Samsu. Oh, ambek mungko ang. Pura-pura elok, sadonyo ang baok. Martabak den dak nio, aden hanyo suko godok. Ang agiah aden rokok, lah jaleh den sasak angok. Apo mukasuik ang den disogok? Tapi ko kan makanan favorit apak. Ado carito nan den baok ka siko. Ha, apo tu? Nak mangecek jo apak ampek mato. Anak apak aden suko, calon ka bini ambo, satuju ko apak calon mintuo. Eh, alah, lah dicubo diri waang tu berkaca. Bantuak lah buruak anak den pulo ang goda. Nyo sadang lah kuliah ka jadi bidan desa. Calonnyo alah ado urang Afrika. Eh, urang kaliang, Bapak. Bialah, tapi kan banyak pitih. Cinto den bukan cinto biasa. Setia sampai ajal menutup mata. Ang lebay. Janganlah apak buat ku kecewa. Nanti ku minum, Pak, oi, racun mancik 3 kila. Oh, rancak, rancak. Oh, mantap. Idemu bagus sakali. Semoga itu cepatlah terjadi. Oh, tu maksudnyo apo sampai mati, Bapak? Kalau kau mau sabar menanti, Tantu iyo, Pak. Ku carikan nenek seksi tak bergigi. Ah, kalau itu tu apak sajolah. Pikia-pikia bana, beko apak manyasa, nan lain den tak suko, aden suko Mirna, rancak apak segera restui kami berdua, beko anak apak jadi perawan tua. Cinto den bukan cinto biasa, setia sampai ajal menutup mata. Janganlah apak buat ku kecewa, nanti ku minum, Pak, oi, racun mancik 3 kila. Oh, mantap. Idemu bagus sakali. Semoga itu cepatlah terjadi. Kalau kau mau sabar menanti, ku carikan nenek seksi tak bergigi. Pikia-pikia bana, beko apak manyasa, nan lain den tak suko, aden suko Mirna, rancak apak segera restui kami berdua, beko anak apak jadi perawan tua. Kini waang barangkek dari siko, indak ka waang calon jadi ka minantu den. Tapi kami lah janji sahiduik samati jo anak apak. Indak ado carito barangkek kecek den, den basuah jajak kaki ang di siko. Indak, Pak. Jan diusia Uda Bidin, Pak. Mangapa pecen-pecen tangan anak den? Manga kau manangih? Ambo lah hamil jo Uda Bidin, Pak. iko, titik. Jan kini lo, Pak. Baa kok indak, Cang? Ambo alun sanggup lai, Pak. Alun sanggup, alun sanggup. Lah hamil anak den, alun sanggup kecek ang. Mamana, Pak, ah, sakali ko? Kini, mamana den? Deh, jadwal ambo padek kini, Pak. Eh, kecek ang samo jo main orgen ko. Sakali nikah, tetap menikah. Titik. Hore! Jadi awak nikah. Nikah dah, Budi. Eh, takeceh juo apak dek awak. Abi buah den. Mak. Mak. Anu, Mak. Anu manga? Ambo ka mangecek jo, Mak. Mangecek lah, kalau mangecek, Mak. Iyo. Ambo ka manyalang pitih ka, Mak. Apo kecek ang pitih? Kecek ang bakaruang pitih den. Ndak ado pitih den ka den pinjaman ka ang lai doh. Sakali ko jo, Mak. Ah, ndak ado carito. Ondeh ma pono lah mamak ambo, urang nan kayo di kampuang nan ko. Pinjamkan ambo modal usaho untuak manggaleh di kaki limo. Lah banyak pitih waden salangan, untuak ka modal karambah ikan, karajo ndak nampak pokok tamakan. Dasarnyo waang anak setan, tatatan. Tolonglah ambo sakali kini, ndak ka diulang kaduo kali. Kok untuang isuak ambo barasaki, den naiak agiah bonus saikua jawi. Utang ang sajo di den lah banyak, mamak ang pulo nan ka dikolak, mamikia utang kapalo den colak. Aden jo bini acok bacakak, ha, ha, ha. Ndak tahu mamak kini ko den sadang paniang, den paralu pitih mamak anyang-anyang kuciang. Lai den mandakek mamak sok manjua santiang, mamak lai kayo, tapi sapilih kari. Surang kamanakan indaknyo mambaleh guno, hutang nan lamo indak ang bayia bungonyo. Aden acok tanah indak mungkin lai ka picayo, kecek ang karajo, tapi raudo jando. Mamak sampilik, paruiknyo buncik, saku bajaik, samo nan jo mancik. Ondeh ma pono lah mamak ambo, urang nan kayo di kampuang nan ko. Pinjamkan ambo modal usaho untuak manggaleh di kaki limo. Lah banyak pitih waden salangan, untuak ka modal karambah ikan, karajo ndak nampak pokok tamakan. Dasarnyo waang anak setan, tatatan. Tolonglah ambo sakali kini, ndak ka diulang kaduo kali. Kok untuang isuak ambo barasaki, den naiak agiah bonus saikua jawi. Utang ang sajo di den lah banyak, mamak ang pulo nan ka dikolak, mamikia utang kapalo den colak. Aden jo bini acok bacakak, ha, ha, ha. mambali guno. Huh. Eh, Bang! Bang! Bang Burhan kan? Iya, Dek. Kemana aja Abang selama ini? Sudah lama ndak betemu sama Abang doh. Tapi Abang sibuk manggalas. Eh, nomor handphone Abang berapa ni? Ndak ada lagi sama adek, ah. Tapi HP Abang sudah putus. Abang ganteng berbulu songsang, jantungku berdetak kencang sejak bertamu jo abang sayang, pangan aku hanyo pado abang surang. Bodimu lah tempang-tempang, berat ka muka ringan ka belakang. Eh, iya, adek ka pundung mah. Sudah diambungkan abang ke atas atau dilambutkan pula ke bawah lagi? Eh, itu sabanarnyo tu mah, Bang. Ka ado gai dedek maambuak-ambuak abang doh. Lai cius tu. Cius. Pinter banget adek marayu, manembak gak pakai peluru, malakit dapek yang engkau mau, adek katakan hanya abang di hatimu. Aduh mak, kajilapak aku, dahsyatnya rayuan mautmu. Abang dak mungkin ku pergarakan, ku rela dicaki setan. Banyak lelaki ingin kenalan, aku tak amuah, aku tak ajan. Hehe, iya. Apa iya benar yang adek katakan ini? Jangan-jangan modus. Pasti ada maunya. Nggak ada gai doh, Bang. Percayalah Abang sama dedek dikit, ah. Abang saja belum ada, caliak lagi buktinya. Adek serigala bersayap itik, mulutmu tak bisa kupacik. Di pasar malam adikku caliak bersama pria berkundik-kundik. Abang pandai membuat cerita, orang lain abang sangka hamba. Mato abang tu lah rabun sanja. Kok ndak suko ndak ti, den ndak memaksa. Abang dak mungkin ku pergarakan, ku rela dicaki setan. Banyak lelaki ingin kenalan, aku tak amuah, aku tak ajan. Alah, di muka abang saja dedek mangecek seperti itu. Nanti di belakang abang nanti lain pula tu mah. Aduh, alun jua percaya abang lagi. Abelah lah dada dedek ko, ah. Eh, mati pula lah kamu nanti. Adek serigala bersayap itik, mulutmu tak bisa kupacik. Di pasar malam adikku caliak bersama pria berkundik-kundik. Abang pandai membuat cerita, orang lain abang sangka hamba. Mato abang tu lah rabun sanja. Kok ndak suko ndak ti, den ndak memaksa. Alah, bantuak buruak, banyak pula gaya. Mambur sajalah abang ka dalam bandar lagi. Ah, goodbye sajalah, Bang. Dedek, dedek. Ah, tunggulah abang, ah. Aduh. Abang dalam keadaan terumuk, atau pergi begitu saja. Dedek. Tak manenggang kamu ni. ka pitih juo. Kini bisnis Uda sadang macet. Dak bali badak, Da. Potang kalau Uda balian badak, Da, limo bungkuih. Itu badak pipa nomor 5, Ma, mangarisiang muko den dek nyo. Da, mintak pitih, bali lipstik, bali badak nan jo pawangi. Da, mintak pitih, badak online den pesan lah 5 hari. Capeklah Da, oi, capeklah Da. Diak, saba yo, Diak. Pitih Uda kini alah tandeh sadonyo. Diak, saba yo, Diak. Pitih tingga untuak mambayia julo-julo. Saba yo, Diak, oi, saba yo, Diak. Badak online Da, nan den pasan, sadang OTW di parjalanan. Badak apo, Diak, nan kau bali? Kok indak saba Adiak mananti? Iko badak ko langsuang dari Paris mah, Da. Oh, Pariaman dan sekitarnya? Indak, Paris, Prancis. Tu Da tu indak update dunia maya. Aden ndak paralu dunia maya, aden nan paralu dunia akhirat. Badak ko Da, lah banyak lah artis nan makai mah. Hah? Kok licin muko Adiak beko, Uda juo nan ka sanang. Ah, ndak usah lah. Beko terpeleset lo beko rangik inggok di pipi Adiak. Capeklah Da, pitih ha. Ah, dak, dak. Kato urang, badak tu sabana rancak, muko hitam, bisa cok ubi bakubak, nan jirawek gadang capek takalupak, pipi licin, bantuak incek buah salak. Oh, iyo mantap lah yo. Ah, jerawek batu nan manahun, bisa ilang dak, Dek? Oh, bisa, tapi di Garinda dulu Da. Elok pikia, sabalun Adiak manyasa, badak kini banyak nan bakawe dua. Uda takuik, muko Adiak kok barubah, balak-balak, sarupo jo kulik ula. Badak tu mah Da, alah terbukti, lah banyak artis mamakai kini. Pakai sajo Diak, badak tradisi, tumbuak jilatang, campua jo oli. Uda sampili, ndak nio Uda bini rancak. Kok dapek bini ko bakapusuang se. Iyo, kini proyek Uda banyak nan gagal, Diak. Ah, kacio Adiak kan ado mah, bongka se tu. Ha, iyo nak Da. Kato urang, badak tu sabana rancak, muko hitam, bisa cok ubi bakubak, nan jirawek gadang capek takalupak, pipi licin, bantuak incek buah salak. Elok pikia, sabalun Adiak manyasa, badak kini banyak nan bakawe dua. Uda takuik, muko Adiak kok barubah, balak-balak, sarupo jo kulik ula. Badak tu mah Da, alah terbukti, lah banyak artis mamakai kini. Pakai sajo Diak, badak tradisi, tumbuak jilatang, campua jo oli. Sumbarang malambai se muncuang Uda mah, beko muko den bantuak urang utan. Hehe, ndak, Adiak kan lah rancak juo mah. Kabau se diagiah badak, rancak, apo lai Adiak. Tu den basamo jo kabau. Hehe, umpamo. Pokoknyo den sampili.